Mal? Mal? Apa, Dik? Bârâmma ra, Mal? Ca'na ma' teppa' lampu è ghârdhu, tapè ghi' tèdung. Adâ' la leddhu lampuna. Masya Allah, Mal. Bâ'na tapè ta' rapa-rapa, yu. Enjâ'. Kèng tanang kok ngetter terro ka bângonna bâ'na satèya. Bâ, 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 bâ. Sombong amat. Ta' nyaman jârèya. Ma' bâdâ lampu leddhu èpèk sampèng ngakop-torkop. Iyâ la, Kar. Cermet ghâllu engko'. Apa polè ka orèng ajhâk lalakon lermet mara bâ'na? Iyâ engko' kan dânna' rèya, ta' polana èajhâk bâ'na masanga lampu ka ghârdhu. Burung apa? Burung kowa. Marè la kadhu bâ'na dur ghellâ'. Bâh, bâjâ apa èlakonè ma' la marè jârèya? Satèya rèya bâjâ apa? Para' dhuhur, Mal. Engko' sè ngajhâk ka bâ'na. Ghi' lagghu. Iyâ, ma' ko' sè buru dâteng para' dhuhur bâ'na. Berarti satèya marè la, yâ, Mal? Yot. Iyâ, engko' mara ta' alè', Mal. Kan buru dâpa'. Ah, iyâ, dinah la ta' arapa. Ongghuna engko' ghun poto kompak, apa jâ' mon lakona ta' sara. Oke. Dinah bâ'na toju' lu, yâ. Engko' mentero sabobo. Engko' soro patroli dinna'. Bâ'na tèdung ko' lep-kalebbhân mata. Ah. Iyâ, dinah hitung-hitung sanksi sosial atas ketidakhadiranna bâ'na, Dik. Ah, sèksa ara. Mon ghun bâ'na aberri' sanksi, ta' peduli engko'. La dinah engko' molèya. Bobo'aghi abâi. Bo, Dik. Dik. Mara bobo' bareng dinna', eh. Hah?